Kabai kubai lamso go. Oh BJP agre thansa fene nor kabai. Level ke hambai sini media rongo. Kini o jaga jamiti sa village committee na andaro security sa kami. O kami o tini thansa no hamjagui yakai bubagrani je thansa ni khorang na hamjagui tini BJP party ni 5 family ni 21 buta tini joining khaika taman bagai hingke borok saimangka tini Tripura hawo o dofano phiyangnani bagai yakai Tripura sarang ni thinang ni lama kaisana tongsibo bubagran bisingte jeng je purwo Greater Tripura den manai yakaba je purung alaja haste manai apun sing o dofano phiyok jagnai tini obo borok saimangka saimamani yagulo no tini o security sani 5 family ni 21 butar sini Tripura mathawa joining khaika amon bagi belekhaino khatong thogo belekhaino khas rango tabo koinamu chungo tini ondong media rong bisingtei Tripura hasa gnangei sini tongko song lukurok takhono bubagran thanchani khorango phaya je khasani takuktai bukuksong yakaba bubagrani thanchani marino riasa gia borokno koinamu chungo phari khajani takuktai bukuksong जों tini 72 বছর kaithangka जों tini o Tripura rajyo राजनीति bai sikar khaijakmang जों tini onek political party khailaika Congress CPM tini BJP khaika haipono जों tini kami amsairokni sini khajani takuk tei bukuk chongni kuno slaijakmung nuhuya kamini slaijakmung chung nugya abon bagai phari जों kaisana lama tongsibo bwskang 2023